Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Syai'ul lillahi ta'ala lahumul Fatihah. Sunnah hadratur rahim ila hadrati al-imam Jalalain al-imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Abdurrahman ibni Abi Bakr as-Suyuti Syekhina wa murabirahina Syekh Muhsin Asyafi'i Syekh Abdul Khan Mas'um Geri Simati nafa'ana Allah bi'ulumihim amin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Surat An-Nisa ayat yang ke-53 ya. 52 ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika alladzina la'anahumullah Jadi dalam surat An-Nisa ayat yang ke-52 U-nya itu di matobinya di-off-kan. Jadi bukan bukan begitu, tapi ulaika alladzina la'anahumullah. Maka wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Am lahum nasibum minal mulki fa idzal la yu'tunan nasa naqira. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum
wa atainahum mulkan azima. Faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Wa kafa bi jahannam sa'ira. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Kullama nadijat juluduhum. Nah, ini perhatikan riwayat Imam Hafiz dari Imam Asim dari Rasulullah pada surat An-Nisa ayat yang ke-56. Diperhatikan anakku semua ya. Itu bacaan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nadijat, taknya dibaca tegas, jelas, dan tetap ada hamznya. Jadi tidak diidghamkan pada jimnya ya. Nadijat, nadijat julu, nadijat bat, nadijat juluduhum. Jadi taknya tetap dibaca izhar ya, dan tetap ada hamznya ya. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul azab. Mari ambil nafas. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adab. Innallaha kana azizan hakima. Walladzina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannat. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Ulangi lagi. Lahum fiha
مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Tegak jangan digelak tau. Kowe ngantuk ae. Setan yang mlebu njero kita. Ngadek ngojo ngono. Ngono tegak. Sama-sama. Inna Allah ni'imma ya'idhukum bih. Inna Allah kana sami'an basira. Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul. Wa ati'ur rasul wa ulil. Ini pada ayat yang ke-59 ini sama dengan hukum bacaan ulaika ya. Ini juga sama. Wa ulil, tidak wa ulil, bukan begitu ya bacanya ya. Wa ulil amri minkum wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Bacanya begitu. Wa ulil, jadi mat tabi'inya di off-kan. Wa ulil amri minkum. Ayo sama-sama. Fa in tanaza'tum fi syai'in faruddu ila Allahi war rasul. Faruddu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala fi kitabih wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amiddana bi asrarihi fid dini wa dunya hatta al-akhirati amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika utai mengkono alladzina utu nasiban minal kitab. Sinten niku iku alladzina wong akeh lana kang lanatihum ing alladzina sapa Allah Gusti Allah waman utawi sapa sapane wong yalani kang laknati sapa Allah Gusti Allah falan tajida mangko ora nemu sapa sira Muhammad lahu maring aman nasiban ingkang nulungi man yang tegese wong kang nyegah min adabi sangi adabi Allah ambalik lahumiku tetep kaduweni alladzina utu nasiban nasibun utai bagian minal mulki sangking keraton laisa tegese ora ana iku lahum kaduweni alladzina apa syai'un swiji-wiji minhu sangking mulki walau kana lan senajan ana apa syai'un dan mongkalikani balahum nasibu minal mulki layutuna ora awe sapa alladzina annasa ing menungso nakiron ing kidik syai'an tegese kidik sayang kezekide tafiha tegese kang kidik kira-kira keduwe korma ngono sak gelamutane korma sak gelamutane korma ngene sayang ing kidik kira-kira sak gelamutane korma tafiha tegese tafihan, niku anu nggih. Tafihan niku isim khal dados khal. Tafihan khale asor qadrun nakrati tegese kelawan kira-kira sak gelamutane kurma bidharin nawati ing dalem jabani isi kurma li fardi bukhlim krana banget bakhile alladzina. Nah ini memang mereka itu bakhil. Orang-orang Yahudi itu bakhil. Sampai ada istilah kapitalis. Jadi istilah kapitalis itu kalau ngana mau pakai ilmu saya kamu harus beli. Ya enggak? Sampai detik ini kita semuanya beli. Kalau kita mau pakai ilmunya orang Yahudi, ya apa saja harus beli dengan mahal. Itu namanya kapita. Termasuk ini, ya ini termasuk kerajaan. Ya ilmu pengetahuan, sains, teknologi itu pengetahuan mereka mulki termasuk. Tapi di sini sudah dinas. Mereka itu akan memberi bagian tapi sedikit. Gitu. Loh kita sampai detik ini loh mau bikin bensin sendiri itu nggak boleh, harus pakai izin mereka, pakai ilmu mereka, bayar royalti mereka. Mau ngetik aja kita ini bayar, ya. Kamu mau ngetik di HP, mau ngetik di komputer, mau ngetik bikin buku itu bayar sama mereka. Lah inilah namanya awal mula asal usul kapitalis si Quran ini. Jadi mereka orang-orang Yahudi ini menguasai mulku kerajaan, ya pengetahuan termasuknya. Dan mereka memberi pada orang lain kecuali sedikit. Sedikit pun itu bayar. Loh iya. Loh kita mau ketik loh. Microsoft Word itu kalau kita beli itu mahal. Yang original itu 1 juta lebih.
Nah, orang-orang pada poleng ya. Akhirnya mereka mau beli, mereka kopi pakai kepingan ya. Modal kepingan CD 5.000 dia bisa ngetik Microsoft. Nah, itu akhirnya ilegal. Nah, itu kayak gitu tuh. Ya itu kan mereka akhirnya semua ini dihitung dengan uang, ya. Kebakalan mereka. Itulah cikal bakal daripada orang-orang kapitalis. Kalau ente mau pakai ilmu ini, bayar. Mau bikin mobil, bayar. Mau bikin komputer, bayar. Mau bikin begini, bayar. Ini lisensi namanya itu. Lah, itulah yang namanya karena mereka itu ya memang begitu, sudah dinas oleh Allah. Mereka itu pelit, ya. Nakiron, mereka itu nakir. Ya. Jadi itulah kekapitalisan daripada orang-orang. Kalau tidak, ya memonopoli. Zaman penjajahan Belanda, VOC ya toh. Kalau kita nggak jual sama dia, kita ditembak. Ini kerajaan ini harus jual sama saya. Kalau enggak, cengkehnya dijual sama saya, tembak. Iya, cuman dibeli dengan hargamu murah. Itu mereka nyiksa orang ya karena mereka nakiron itu. Ambal bali bal yasuduna bayat dengki sapa Yahudi anasa menungso nabi ing Kanjeng Nabi. Termasuk memonopoli perdagangan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengintervensi perdagangan itu. Ya alamat tegese alama ing atase bareng atakan karing Ignasu mengnasaba Allah bin fadli saking kanugrahane Allah minan nubuwati, termasuk mereka memonopoli pengetahuan kitab-kitab Allah. Kita dikasih pengetahuan sedikit sampai terjadi kejahiliahan. Kalau mereka tidak pelit, seluruh orang di dunia ini sudah menyembah Allah. Karena kepelitan mereka. Mereka kepingin pengetahuan tentang Allah, tentang ketuhanannya untuk mereka. Mereka nggak sampaikan kepada orang Arab, kepada orang Balkan, orang Turki, Berber, Persia, nggak mau. Mereka nggak mau berbagi ilmu tentang ketuhanan. Loh, mereka itu kalau punya kitab itu ya nggak boleh dibaca orang luar Yahudi, nggak boleh. Mereka baca sendiri. Ya, tempat ibadahnya namanya sinagog itu zaman sekarang. Nggak boleh dibaca orang lain. Nah itulah orang-orang ya min fadli sang kanugrahane Allah minan nubuwati sanging sifat kenabian wa kasratin nisailan akeh pira-pira wadon. Ya, termasuk kenabian, mereka pelit membagi info tentang kedatangannya Rasulullah SAW. Mereka sembunyikan karena ini membuat mereka rugi. Waduh, kalau sampai kita bocorkan pengetahuan ini kepada orang ajam, kepada orang selain orang Yahudi, semua orang akan memusuhi kita dan berbalik arah meninggalkan kita. Ternyata di akhir cerita kitab kita di dalam kitab Taurat, Zabur, Injil, kita semuanya harus mengikuti orang Arab, orang keturunan Bani Ismail, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi. Maka sejak Rasulullah itu belum lahir, mereka sudah ngancam kalau sampai lahir harus kita hilangkan. Karena kalau kita hilangkan, kita akan ditinggalkan oleh orang-orang. Dan ini kerugian besar. Maka mereka pelit ilmu, membagi ilmu pengetahuan dan sebagainya. Termasuk terjadinya provokasi, terjadinya memprovokasi Paus Urbanus ya. Kemudian Raja Inggris ya. Raja Lionhead itu diprovokasi ya, Paus Urbanus kedua dengan para kesatria Templar. Mereka datang ya menyerbu Palestina, itu provokasinya orang Yahudi itu. Ya Allah, orang-orang ya di subhanallah. Ngoten niku. Ya termasuk mereka kenabian. Oh, mereka tuh karo nikah banyak sekali. Ngono.
ayatamannuna tegese padha ngarep-ngarep sapa ladina utunasiban walawai ila ingai manu sang Kanjeng Nabi. Mereka bikin teror, bahkan sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun diracun. Rasulullah itu diracun Rasulullah. Baru setelah 4 tahun Rasulullah wafat. Itulah hebatnya Rasulullah. Kalau Rasulullah itu bukan seorang Rasul, pasti sudah meninggal. Betapa dahsyatnya racunnya seorang perempuan Yahudi ini. Ketika para sahabat menempelkan daging di mulutnya, langsung mati. Nah, Rasulullah sampai menelan daging ini. Rasa sakitnya sampai 4 tahun. Diracun Yahudi. Ketika ditangkap ditanya, "Hei, kenapa kamu perempuan? Kenapa kamu meracun Rasulullah SAW?" Dia jawab dengan tersenyum, "Hei, aku pengen ngetes. Kalau Muhammad itu seorang Rasul, dia agak akan mati." Itu perempuan Yahudi itu. Itu menunjukkan betapa Rasulullah itu manusia biasa, tapi diangkat menjadi Rasulullah. Maka tidak meninggal Rasulullah. Bahkan Rasulullah masih menikah, masih melakukan Fathu Makkah. Itu ketika sudah diracun itu. Nah, para sahabat yang lain yang manusia biasa baru nempelin daging ke mulutnya, ini langsung mati. Saking panasnya dasarnya Rasul itu. Baru ditempelin begini tok, udah mati. Rasulullah kuat, enggak meninggal itu. Itu sabotasenya orang-orang ya Yahudi. Termasuk mereka menginginkan kematian Rasulullah, menginginkan tentang hilangnya pangkat kenabian Rasulullah. Wataina mongko teman-teman paling sapa sunah Ibrahim ing keluargane Nabi Ibrahim jatau tegese mbae Kanjeng Nabi. Kamu sakawan Nabi Musa wa Dawud lan Nabi Dawud wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman Alkitab ing kitab wal hikmatalan hikmah atau ilmu nafi wa nubuwatalan kenabian wa tainan paring sapa ingsun ing ala Ibrahim mulkan ing keraton aziman kang agung. Pakana mongko ana iku li Daud kaduweni Nabi Daud iku tis'un wa tis'una ana 90 songo imroatan apane imroatan wadoni li Sulaiman kedue Nabi Sulaiman lan ana iku tetep kedue Nabi Sulaiman alfun sewu ma rupane wadon baina khuratin ing dalem antarane wadon merdeka wasriyatin lan wadon amat. Nabi Daud istrinya 99, Nabi Sulaiman 1000. Wis mlongon ajar, keti bojo 1000. Ya Allah, bojone sik Nabi Sulaiman. Ya Allah niku. Jadi Nabi Sulaiman niku istrine iku ana sing wayu sugih pinter jenenge Ratu Balkis. Ana bojone Nabi Sulaiman sing apa? Sing pelat. Gak iso ngomong R. Akhirnya dadi garwane Nabi Sulaiman dan menurunkan para nabi, para ahli kita. Ngono. Iki lho, bojone Nabi Sulaiman sing penjual ikan nih lho. Wis tak critakna kan? Ya Allah. Guru-guru Nabi meneh kowe ngono. Aja dupeh kowe ganteng, ora wong wedok elek terus wong wedok kowe elek. Aja. Jugu-jugu dadi bojomu bahaya. Wedok ya ngono. Ana anak kowe elek bahaya kowe. Iso dadi bojomu gak oleh. Kowe Nabi Sulaiman lagi numpak jaran ana wong wedok. Wonge apa? Ngomong ora cetha dina gagu ngoten. Gagu yo pelat. Iwa. Hewu gane, muah. Kayak ngomong. Nabi Sulaiman kaget. Loh, kono bocok ngono ya. Jebule akhirnya dadi garwane singkat cerita dadi garwane Nabi Sulaiman karena perempuan itu ternyata orang yang ahli sholat malam dan ahli baca kitab tahu. Akhirnya menemukan di dalam perut ikan yang dijualnya
Iwak sedina gak payu-payu ditawakno. Iwak, muah. Derek entek-entekan iki tak dol muah, obral-obral. Akhirnya gak payu sedina, akhirnya digawa mulih. Bareng iwake disembelih, dibrodot tenge ana cincine Nabi Sulaiman. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ala ta'alu alayya wa tuni musli. Eling ora ceritane, Salim. Seneng ngamun ceritane turu kok. Ngene ceritane akhirnya piye? Kowe sapa jenenge? Cincine akhirnya diserahno Nabi Sulaiman. Akhirnya dadi garwane Nabi Sulaiman. Ngene ngono arep wedo-wedo ngono calana ngono pesek. Wireng ngentutan. Golengnya arep lanang ya. Ujug dadi bojomu malah bahaya. Calana ya ngono, itu kok ngono e. Wis wireng cuwili ngentutan. Goleng ngono e. Gak menghina ciptaan Allah. Iki akhir dadi bojone. Nabi Sulaiman. Dadi garwane wah, garwane Nabi Sulaiman niku jenenge Ratu Bilqis iku nak buka roke ketok betise murup, betise iku murup. Bercahaya sanging putihe. Kelilap ngono. Ratu Bilqis ngono. Akhire di garwane Nabi Sulaiman. Niku Nabi Sulaiman ngoten niku. Paminu mongko setengah sang aladina utu nasiban man utawi ana wong amanah kang iman sapa man bi kelawan Kanjeng Nabi bi Muhammadin tegese kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum lan iku setengah sanging aladina utu nasiban man utawi ana wong sedha kang nyegah sapa man arada tegese mingu sapa man itu. Orang Yahudi ada yang iman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, ada yang berengkeleng nolak, kaya contohnya Ka'ab al-Ashraf. Ka'ab al-Ashraf itu ketua suku Yahudi yang menggalang koalisi dengan orang-orang Quraisy untuk menyerang Rasulullah. Itu namanya Ka'ab al-Ashraf itu. Sada tegese kanyeka sapa rada tegi mingo sapa man anu saking Kanjeng Nabi ana sing iman kaya sapa Abidzar Al-Ghifari menjadi wartawannya Rasulullah. Itu Abidzar itu kaya Abu Hurairah. Kanjeng Nabi ning duwe Abidzar langsung derek. Loh, Abidzar itu ya Allah, dia itu muridnya orang-orang Yahudi. Dia berguru dari guru ke guru untuk menemukan Mesias Al-Masih, penyelamat alam dunia ini. Akhirnya bertemu dengan guru, meninggal, enggak ketemu ilmunya, guru ke guru, sampai akhirnya mendapat info ada seorang nabi yang telah diutus oleh Allah di kota Madinah. Wah, akhirnya dia pergi ya, dengan uang seadanya ya. Akhirnya di tengah perjalanannya namanya Abidzar ini ditangkap sama begal, berwangket, diikat, dijual di pasar budak namanya Abidzar Al-Ghifari, orang Yahudi, dijual, diobral, dijual dari tuan ke tuan ya. Ya Allah, akhirnya bertemu dengan Rasulullah di kota, akhirnya dijual di pasar budak di kota Madinah, akhirnya bertemu dengan Abu Bakar Siddiq, akhirnya dimerdekakan. Akhirnya bertemulah dengan Rasul. Itu berat perjuangannya untuk bertemu dengan Rasulullah, sampai dijual begal, dijual penyamun, perampok, dari tuan ke tuan, sampai akhirnya bertemu dengan Rasulullah di kota, akhirnya menjadi sahabat Rasul. Itu yang beriman. Ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Ya seperti ini, Ka'ab al-Ashraf itu tidak mau beriman, malah menjadi provokator. Termasuk mereka juga di akhir zaman ya, menjadi provokator terjadinya perang dunia pertama dan perang dunia kedua, membiayai negara-negara sekutu. Mana? Amerika. Mana? Inggris, Prancis. Dibiayai tak duwiti perang. Nah, perang akhirnya orang-orang sekutu menang.
Sudah menang, mereka minta hadiah. Wis menang, saya mana hadiah saya? Wong Yahudi gak sakangan tak wae negara Uganda. Ini tak wae Uganda. Enggak mau Uganda. Karena negara Uganda itu negara wong ireng. Aku mau Uganda. Enggak mau, enggak ada sumber alamnya. Saya mau Palestina. Kasih Palestina untuk saya. Saya mendirikan negara yang bernama kakek saya, Israel atau Yakub. Mereka akhirnya memilih negara Israel karena pada waktu Palestina atau Yerusalem dikuasai oleh orang Prancis, dipimpin oleh Jenderal LMB. Yang menginjak makom Sultan Salahuddin Al-Ayyubi sambil menyeringai dan tawa terbahak-bahak. Mereka mengatakan sejati perang salib sudah berakhir. Sekarang ini jenderal perang kalian semuanya sudah berada di bawah telapak kaki saya. Dan kemudian dia menyerahkan tanah Palestina kepada orang Yahudi, diberi gelar nama negara Israel. Itu begitu. Ngoten niku. Itu sejak zaman Nabi, sejak zaman dulu itu. Ngoten niku. Alam yumin mongko ora iman sapa man ing Kanjeng Nabi, wa kafal nyukupi apa bijahannam neraka jahanam apane sa'iron siksa kang banget murupe adzaban tegese azab liman kadune wong layu minuna kang ora layu minu kang ora gelem iman sapa aladina. Innalladzina isudune wong kafaru kang padha kafir sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun. Saufanus limo iku mongko bakal manjingake sapa ingsun hum ing alladzina nudkhilu tegese nglebokno sapa hum nudkhilu tegese nglebokake sapa ingsun hum ing alladzina naron ini ya tarikona tegese kobong sapa ladina fiya ing dalem nar kullama nadijat mongko semangsane meloncot utawa kobong itaraka tegese kobong apa juludum pira-pira kulite aladina badalna mongko ganti sapa ingsun hum ing juludan apa juludum hum ing aladina mon juludan ing pira-pira kulit ghairu kang sakliyane julud. Mereka akan dimasukkan orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah dari golongan orang-orang Yahudi, maka akan disiksa, akan dibakar oleh Allah, kulitnya akan mengelupas. Betapa sakitnya kulit yang mengeluh, tak dibakar lagi oleh Allah. Belum hilang rasa sakitnya kulit itu balik meneh, diobong meneh, dibalik meneh, diobong meneh. Ya Allah. Kulite wong sing padha kufur kepada Allah. Biantu adu kelawan nyinton den balekake ila khaliha maring tingkai juludan Ghaira muhtariqat ora kobong. Yandu kudrapan ngrasake sapa ladina kafaru al adab ing adab liuqasu drapun netepi sapa alladzina sidatau ing abote adab. Innallaha ing sedune Allah iku kana ana sapa Allah iku azizan kang menang layu jizura bisa ngapesake hu ing Allah apa sayun suwi-wiji fi khalqihi ing dalem makhluke Allah waladzina tayong ake amanu di neraka itu begitu, la yahya walamu, dikatakan hidup tapi sudah tidak berbentuk, dikatakan mati tapi masih ada suara. Lebih wong urip kok disiksa ora ono entek. Nggih ora ono entek wong ning akhirat niku. Ana sing dibabut lambene, ana sing motone diculek nganggo sikil kala jengking. Sikil kala jengking iku cilik. Sikil kala jengking padha glugu klopo.
Serep. Metu motone, ya Allah. Nggih. Brodol motone burung hilang, belum hilang rasa sakitnya, matanya udah tumbuh lagi. Tucep meneh, ya Allah. Ana sing ilate ditarik, diketok tel. Warane kaya nopo ya? Iya enggak? Sakit enggak? Kayak gitu. Belum hilang rasa sakitnya, ilatnya sudah tumbuh lagi. Ketok meneh, ya Allah. Ana sing ngirungi diri si malaikat. Ya. Ana sing kupingi, ana sing dibeseti kulite. Ya Allah. Beratnya siksaan ra. Mau siksaan sepengane ngapusi ya. Ilate sok diwodot malaikat. Ya. Balik nah, ya Allah. Balik nah. Ngoten niku na'udzubillah sumana'u billah niku ngoten. Wal ngoten niku. Waladina tawaka amanu kang padha iman sapa ladina wa amilan padha amal sapa ladina as-solihati ing pira amal saleh. Sanu khilu mongko bakal mlebake sapa ingsun hum ing aladina amanu jannatin ing pira-pira surga tajri kang mili mintah dia sangi sore jannatin apalah naru pira-pira bengawan khalidina hale pira-pira kang langgeng kabeh fihe ing dalam jannatin abadan ing dalam selawase lahum iku tetep kadhuwene alladzina amanu fiha ing dalam jannatin azwajun utawi pira-pira garwa mutahharatun kang den suci ake minal khaiti saking khat wa kulli qadrin saben-saben rege. Ya Allah, sebaliknya orang-orang yang beramal soleh nanti dia di surga. Ning surga ke penak pralim. Penak enggak di surga itu? Penak enggak? Enak enggak? Nah, kamu pengen enggak di surga? Iya, ya Allah. Ya pengen enggak Najar? Duduknya jangan begitu, sarungnya kelihatan udah lamanya itu. Ya Allah, nggih. Ya Allah, iku ning surga. Nazar lungguh-lungguh. Ana pitik lewat, kiok kiok kiok. Ya Allah, pengen makan ayam goreng. Ipin-upin. Nah, langsung ayam goreng dadi ayam. Langsung pitike mau dadi ayam go. Goreng. Andri ana manuk bak. Wah ya Allah, pengen burung itu jadi burung bakar. Langsung bok tiba wis mateng. Sudah plus bumbu ana kecape. Ana wedhus mbek ngono ya Chan. Kowe werasan. Ya Allah ana wedhus sing kepengin mangan sate awan-awan. Langsung wedhuse dadi sate. Ya Allah langsung dipangan. Iku teng Khalidin ngono iku terus. Makanya surga itu kebalikannya alam dunia. Kalau alam dunia ini kita masaknya 2 jam, dipakan pliki 5 menit setara ada, sehabis. So enggak ada lagi makanan. Cepet-cepetan. Oh ini mangan orang ngunya cepet. Nah niku alam dunia. Masak 2 jam dipangan 5 menit wis entek. Kipik 5 menit tuh entek san. Nah, niku alam kalau alam akhir ndak perlu masak. Ono apa wae, ono wedhus, ono pitik, ya. Ya Allah, kepengin aku mangan sapi. Yo ning surga ana sapi. Ono sapi. Ya Allah, kepengin makan steak. Sapi yang paling nikmat, sapi langsung dadi steak. Subhanallah. Iku ning bareng ngono ya ora kewaregen, ya San. Ora kewaregen, penak apa ora? Waduh, wetenge gak ono kewaregen gak enak. Glegeken awakmu kepengin mangan meneh ya amat wetenge. Ora ono WC. Ning WC ora ono, makanya di dunia ini sunnah bangun WC, toilet itu bangun sunnah. Karena apa nanti di surga enggak ada WC. Nah, kalau bangun rumah itu bangun WC. WC ini kok sing telo-telo sikil. Melangkring kaya pitik. Bangun WC ngoten iki. Sama di surga tidak ada WC. Maka dulu Kanjeng Nabi Adam itu ketika habis memakan pohon yang dilarang oleh Allah, wetenge mules.
Oh ya Allah, kenapa perut saya ini ya Allah? Ya Adam, kamu segera turun ke bumi, bahaya itu. Nabi wah, akhirnya terus turunlah ke bumi. Gara-gara mulas matanya, kan ujuk-ujuk buah kotoran di surga ora oleh. Akhirnya Nabi Adam diturunkan ke dunia. Akhirnya kanjeng Nabi Adam tuh akhirnya terus buang kotoran. Itu buah dilarang. Akhirnya tumbuhlah padi. Lah iku akhirnya dari cikal bakal pakanane wong salan donya. Ya ada hikmahnya. Karena Nabi Adam memaham pohon itu, maka pohon yang diisukan oleh pohon kholdi yang diisukan oleh iblis itu adalah raizun atau padi. Jadi, makanya orang-orang sebagian orang itu orang-orang yang ahli wiroi nggak makan padi. Bar makan buah sing dilarang Allah kok alhamdulillah astagfirullah. Makanya pada ngerokok dia mangan sego kewaregen ngantuk ora ngantuk kan iya kan ngono maneh wong santri-santri sing ahli tirakat iku ora mangan sego. Do ngerawat ini. Kenapa? Karena itu adalah pohon yang dilarang. Boleh dimakan untuk sekedar mengganjal dan menyambung kekuatan tubuh fisik manusia, tapi tidak boleh berlebihan. Wis jeneng padi ngono. Di surga. Lah, di surga itu istrinya perawan terus. Wis pokoke iku gadis terus ngono. Ngono. Kowe ora ngerti wong tua-tua ngerti. Tak ceritani ya. Lah di surga ku penak. Penak ngoten niku. Tengsur. Loh, kalau kita mau minum, ndak usah kita datangin sungai madu, sungai susu ya. Sungai arak enggak perlu. Tinggal kita mengawe, aku mau minum. Mrene sungai ini melaku. Tidak. Nikmatnya gitulah. Ngana enak. Kalau mau pergi kemana-mana, nggak usah kita jalan kaki. Ya, nggak usah jalan kaki. Celuk. Surgane danu mrene, danune sret moro. Tempate moro. Loh, satu orang punya satu surga. Iki Nazar duwe surga, iki Fuad duwe, kapan duwe. Kalau kita mau berkunjung ke surganya lainnya tinggal manggil. Kayak Sunan Giri. Sunan Giri itu pas diasuh Nyai Ageng Pinatih ya. Kalau mau pulang ke Gresik itu Sunan Giri itu kangen sama simboknya yang ngasuh. Sunan Giri itu kan anaknya Maulana Ishaq dengan Dewi Sekardadu. Nah itu dibuang di laut karena mau dibunuh sama eyangnya Raja Belambangan karena dia berkhianat, tidak menepati janji. Akhirnya Kanjeng Sunan Giri dibuang di laut, ketemu sama seorang saudagar nelayan yang bernama Nyai Ageng Pinatih, orang mana Gresik. Akan diasuh dititipkan Sunan Ampel. Itu kalau kangen sama simboknya dipanggil, Gresik sini dong, aku mau pulang. Jadi Gresiknya datang. Nah itulah Kanjeng Sunan. Ini kok di surga yang ngono. Ini kayak Sampun Hasan. Tutuling Jaya mrene. Ujug-ujug ning kono wis Tutuling Jaya. Ngono. Iku kesaktian afdal fadilah sing diberikan kepada orang ahli surga. Ngono. Penak ning surga niku mboten enten rekoso. Beda ning donya. Agek arep ning gone nganu bumi wis mlaku ya keselada apa meneh papat mlaku wis tele-tele. Bener ning surga penak. Ane duwe ilmune Raden Raden Ainul Yakin ya Sunan Giri. Celuk. Rawa Mangun mrene sret ngasih moro. Dudaga sini. Nah, dudaga pakai daga di samping itu. Pakai daga apa dudaga? Daga singkong nih. Nabi. Moro niku nak ilmune Sunan Giri kudune taat kepada Allah. Ning surga yang ngono penak. Mengkilan kebaga sapa yang sono mengaladina amanu dilan kelawan iyup dolilan kang banget iyupe
daiman khali langgeng la tunsikhu orang leburhu ing dilandolila apa samsun srengenge. Duh, orang di surga itu enggak ada panas, walaupun di surga itu ada matahari, ada terang. Tapi orang di surga tidak pernah merasa kemana saja dipayungi, enak, payungi, ning ndi adem, wis putih, ganteng ayu, ngoten niku. Iku teng surga. Loh, ini surga niku masya Allah orang ganteng, pelayan surga niku. Andai kata ada satu orang laki-laki namanya Wildanum Mukhalladun, itu turun ke surga ini, ya. Ganteng, pelayan surga yang paling rendah tingkatannya turun ke surga. Kita semua orang laki-laki nggak laku. Semua orang perempuan akan mengejar pelayan surga laki-laki itu. Seorang perempuan akan saling membunuh untuk mengejar seorang pelayan. Itu baru pelayannya, belum penghuni surganya laki. Begitu juga sebaliknya. Kalau ada seorang pelayan, belum bidadarinya ya, seorang pelayan surga perempuan turun ke bumi ini, pelayan si paling rendah, ya, turun ke bumi, maka semua orang laki-laki di bumi tidak akan mau menikahi wanita. Semua orang akan meninggalkan wanita untuk mengejar satu pelayan surga ini. Mereka akan saling membunuh untuk mengejar satu perempuan surga. Nah, wahyu ini koyo apa iku agek pelayani surga, kok apa meneh bidada hari ini. Andai kata ada satu helai rumput surga jatuh ke bumi, dipangan karo nazar, seumur hidup gak usah makan, gak lapar. Itu rumput rumputnya. Tanahnya surga itu loh, terbuat dari intan dan berlian. Subhanallah. Bahkan debunya saja terbuat dari emas dan permata. Subhanallah. Debune surga loh, emas permata. Subhanallah. Ning sur, niku ngoten niku. Bahwa utawi dilandolila iku dilul jannati yobe surga. Yobe surga. Innallaha ing sunallah iku ya'muru perintah sawallakum ing sira kabeh. Antu adu yen to nekake sapa sira kabeh alamanate ing pira-pira titipan. Maing perkara tamanat utuminna kang den titipake apa alehima. Minal huquqi sanging pira-pira kalau dapat titipan harus amanah. Harus amanah. Jangan sampai khia ila ahli maring ahline amanat. Nuzilatin temurnaga ayat innallaha ya'muru lama khata semangsani ngalap sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu an miftahal Ka'bati ing kuncine Ka'bah min Utsman Sayyidina Utsman bin Talha al-Hujaji kang bangsa tukang kuncine Ka'bah. Sadania tegese kang dadi pelayar Ka'bah. Qaron kelawan nyereng. Lama kok dimana dikane teko sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ta ing kota Mekah amal fathri ing dalam taune bedhae negara Mekah. Wa mana lan nyegah sapa Utsman bin Talha hu ing Sayyidina Ali. Pakuan ngendika ngucap sapa Ali lau alim tu lamun ngerti sapa ingsun ana usune Kanjeng Nabi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam amna mongko ora nyegah sapa ingsun ing miftah fa amara mongko ngene sik wakuan ngucap sapa Utsman bin Talha ngono lau alim tu lamun ngerti sapa ingsun Kanjeng Nabi ku Rasulullah Kanjeng Rasul utawa utusane Allah lam amna mongko ora nyegah sapa ingsun ing miftah pamarang ngomong keperintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biradi kelawan balikake miftah ilahi maring Utsman bin Talha. Pakolan dawuh sapa Kanjeng Nabi haka ngalapo sapa sira Talha Utsman ing miftah khalidatan khali langgeng talidatan sak turun temurun sira. Wajib mongko gumun sapa Utsman bin Talha min dalika sangi mengkono haka khalidah. Pakora mongko macake lahu maring Utsman bin Talha sapa aliyun al ayata ing ayat iki. Wa selama mongko mlebu Islam sapa Utsman bin Talha wa atolan awas sapa Utsman bin Talha ing miftah
inda mautihi nalikane matine Utsman bin Talhah ya akhihi maring sedulure Utsman bin Talhah Syaibah rubani Syaibah babaka mongko tetep apa Miftah fi waladi ing dalem anake Syaibah walayatu utawi ayat wa in waradat lan lam senajan tumeka apa ayat ala sababin ing atase sebab khosin kang khusus fa umumuha mongko ta umum ayat iku mutabarun den wilang-wilang biqarinatin kelawan biqarinatil jam'i kelawan qarina jamak. Jadi ini termasuk amanah ya. Memang kalau dia sudah amanah walaupun dalam keadaan belum Islam itu dibiarkan oleh Rasulullah. Memang dia amanahnya dari turun temurun sejak kakeknya, sejak buyutnya itu pemegang kunci namanya Utsman bin Talhah ini. Ketika kota Mekah ditaklukkan oleh Rasulullah, langsung Sayyidina Ali merebut kuncinya. Langsung Talhah mempertahankannya mati-matian. Duh, kenapa kamu merebut kunci ini? Kunci ini sudah diamanahkan ke saya akan membelanya mati-matian. Kalau memang saya tahu kalau Rasulullah itu Kanjeng Nabi Muhammad itu utusan Allah, saya akan kasih. Gitu. Saya nggak akan mencegah kamu. Gitu. Rasulullah mendengarkan itu. Haka Khalidah. Ali, jangan berebut kunci Ka'bah. Kasihkan sama dia. Udah. Itu amanahnya dia. Wahai Utsman bin Talhah, bawa kunci itu. Walaupun kamu belum beriman kepadaku, bawa kunci itu sampai seanak turunmu. Seketika itu Sayyidina Ali membacakan ayat ini. Nah itu, turun ayat ini dan dengerin itu siapa ini? Utsman bin Talhah, ya. Kamu dengerin. Seketika itu langsung Utsman bin Talhah diam jatuh, ya, melihat Rasulullah, ya Allah, walaupun aku belum beriman kepada Islam, tapi Kanjeng Nabi Muhammad mengasihkan amanah ini kepadaku, walaupun aku belum iman. Seketika itu Utsman bin Talhah langsung masuk aku bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka akhirnya pembawa kunci Ka'bah itu Utsman bin Talhah, kemudian saudaranya yang bernama Syaibah, anaknya sampai sekarang. Nah, itu namanya Utsman bin Talhah. Alhamdulillah beliau pembawa kunci Ka'bah yang sekarang pernah berkunjung ke Pulau Jawa, termasuk ke pondoknya pamannya Abah ini, pembawa kunci Ka'bah teng pondok pesantren Rosa ini. Pas dina teng mriku. Oh, dene. Itu beliau keturunan sahabat Syaibah itu. Wal ayatu ta'id wa in waradat lan senajan tumeka apa ayat ala sababin ing atase sebab ini kemudian wa idza hakamtu lan kang ngukumi sapa sira kabeh bainan nas ing dalam antarane menungso ya murung perintah sapa Allah kum ing sira kabeh antah kum yen ngukumi sapa sira bil adli kelawan hukum adil innallaha ing sedune Allah iku ni'ma sak bagus-baguse suwiji-wiji fihi kutatwa yang dalam ni'imma idghamu mimin utawi idghamu mim idghamu mimi ni'ma idghamu ni'ma fi ma yang dalam ma'ana nakirati kang bangsa isim nakirah al mausufatu kang mausuf aini ni'ma syai'an iku sak bagus-baguse suwiji-wiji sak bagus-baguse suwiji-wiji ya itu nuturi sapa Allah kuming sira kabeh bi kelawan ma tak diatil amanati ing nekake amanah titipan ini. Memang begitu. Karena itu memang amanah. Ya termasuk namanya Utsman bin Talhah menjaga mati-matian walaupun dia sudah kalah. Kota Makkah sudah ditaklukkan, dia tetap menjaga kunci Ka'bah itu. Makanya Rasulullah membela walaupun dia belum Islam. Walaupun dia masih agama orang kafir Quraisy. Karena dia menjaga amanah itu. Wal hukmi lan hukum bil adli kelawan adil. Innallaha ing satune Allah iku kana ana sapa Allah iku sami'an dat kang midanget lima maring barang yukalu kang den ucapake apa ma basiran taradat kang udaneni bima kelawan barangnya yufalu kang den
gawe apa ma ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ati upada taat sapa sira kabeh Allah ing Allah wa ati lan padha taat sapa sira kabeh ar-rasul ing utusane Allah wa ulil amri lan pira-pira wong kang nguasani perkara ashabul amri tegese kang nguasani perkara al-wulati tegese pira-pira penguasa minkum saya sira kabeh. Makanya itu kita harus taat kepada Allah, taat kepada Rasul dan pemerintah. Oh, pemerintah nyuruh kita untuk jaga melakukan 5M ya. Apa? Mencuci tangan, memakai masker, nggih. Napa boleh? Menjaga jarak. Tahu boleh? Nggih sembah kono. Apa? 3 perkara, 3M nih. 3M apa 5M? Membatasi membatasi diri untuk tidak melakukan kerumunan itu begitu. Menjaga jarak itu begitu. 5M itu. Apa tadi pertama? Mencuci. Nah, habis pergi-pergi dari ngarit apa ya cuci mencuci nah, memakai masker kalau keluar. Nah, itu begitu. Menjaga apa lagi? Menjaga jarak itu begitu. Nah, terus kemudian diperintahkan vaksin ya nanti divaksin. Yang udah besar-besar ya. Terkebal dari serangan virus COVID-19. Allah tegese penguasa minkum saing sira kabeh maruna likade perintah apa apa sira kabeh bitaati laik lawan taat Allah entana jatuh mengkola menulayani sapa sira kabeh ikhtalaftum tegese nulayani sapa sira kabeh bisa ing dalam suwi-wiji fardu mongko padha balikna sapa sira kabeh hu ing sain ilallahi maning Allah ila kitab maning kitab Allah wa rasulin utusane Allah muddata hayati ing dalem mangsa uripe rasul wa ba'dalan sausi wafate Kanjeng Rasul ila sunanihi maring hukume pira-pira hadis Kanjeng Rasul iksifu buka sira kabeh alaihi ing atasain minhuma sang kitab lan sunnah ing kuntum lamun sapa sira kabeh kutuk minuna padha iman sapa sira kabeh billahi kelawan Allah wal yaumil akhir dina akhir dzalika ta mengkono balikake ay arudu tegese balikake ilaihi maring kitab lan sunan utawa sunan nggih tulis iku khairun luwih bagus lakum kedune sira kabeh minat tanazwi sanging tinimbang sanging parsulayan wal qauli lan omongan birra'yi kelawan bicara wa ahsanu luwih bagus apane takwilan pungkasane ngoten niku ilan tegese pungkasane wala manazal wanuzila al-fatihah baca kisi bautan ya rabbana bi